Guten Tag, Kinder. Wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Also, wir beginnen jetzt. Das ist jetzt Arbeitsbuch Übung 13. Welches Verb passt? Schreib die Verben in der richtigen Form in die Lücken. Hier haben wir einige Verben. Stehen, schlafen, hören, hängen, verbringen, surfen, stören, machen, gefallen, liegen, treffen und wohnen. Wir haben schon einen Text von Markus im Kursbuch gelesen. Er beschreibt sein Zimmer. Hier ist ein ähnliches Text, einen ähnlichen Text. Here we have a similar text like we had in the course book. Okay, so we have to fill these verbs in the correct conjugated form in the blanks. So first, wir wohnen in einem Reihenhaus und mein Zimmer ist oben im ersten Stock. Ich verbringe viel Zeit in meinem Zimmer. Ich schlafe, mache Hausaufgaben, höre Musik, surfe im Internet. Mein Zimmer gefällt mir sehr. Darin steht ein Bett, ein Bücherregal, ein Schreibtisch, ein Sessel, ein Kleiderschrank und eine große Spielzeugkiste. Die Spielzeugkiste stört mich. It disturbs me. Sie muss weg. Im Bücherregal liegen nicht nur Bücher, sondern auch meine Comichefte. Im Schrank hängen nicht nur meine Kleider, sondern auch Klamotten von meiner Mutter. In meinem Zimmer treffe ich mich mit meinen Freunden. Okay? Same text was there in our course book. Jetzt Übung 14. Ergänze die Lücken. Nicht nur, sondern auch oder zwar aber. Okay? So we have to fill the zweiteilige Konnektoren. Either we have to fill nicht nur, sondern auch or zwar aber. It is extremely simple exercise because one of the part of the connector is already given. We have to only fill the other part of the connector. These 8 sentences are about the school. Okay, so what sentence do we have? Nummer 1. Mein Klassenraum ist zwar groß und schön, aber hat keine interaktive Tafel. Tafel means board. It does not have an interactive board. So zwar is already given, so obviously we are going to put aber. In der Schulbibliothek findet man nicht nur Bücher, sondern auch Computer mit Internet. In dem Regal stehen nicht nur Bücher, sondern auch CDs. Das Physiklabor ist zwar groß, aber zu dunkel. Das Lehrerzimmer ist zwar schön, aber zu klein. Auf dem Tisch steht nicht nur der Drucker, sondern auch der Scanner. Drucker ist a printer. Nummer 7. Im Zimmer 203 sitzt nicht nur Frau Fischer, die Schuldirektorin, sondern auch ihre Sekretärin. Kamal hat zwar einen Computer zu Hause, aber keinen Internetanschluss. Okay? Very simple. So whenever we want to say this also and that also, we will say nicht nur, sondern auch. When two sentences are contradictory, we will say zwar aber. Jetzt Übung 15. Was passt in die Lücken? Okay? Wir ergänzen hier a, du, so. Die Konnektoren oder, sondern, und, denn, aber. Okay? Nummer 1. Das Zimmer von Katharina ist groß und modern, aber ich finde es hässlich. Hässlich is ugly. So the second sentence and the first sentence are contradictory, so we added aber. Die rote Lampe hängt über dem Tisch und die Stehlampe steht neben dem Regal. Stellen wir den Tisch in die Ecke oder in die Mitte?
In the Ecke means in the corner. In the Mitte means in the middle. So we have two options here. So order. Ich habe keine Zeit ins Kino zu gehen, denn ich muss mein Zimmer aufräumen. It is a reason. So we have to say then. Wer räumt dein Zimmer auf? Nicht ich, sondern meine Mutter. So we are negating the first part, asserting another part, then we say sondern. Okay? Übung 16 ist sehr, sehr interessant, but you need a partner who will be sitting with you. Okay, you can also call on Teams, that is also fine. What we have to do is, you can see two empty rooms over here. In one of the rooms, you have to draw your own room. Where is the furniture that you have to draw? For example, in the corner you will draw a bed, other corner you will draw the cupboard. So you have to draw where is the furnishing items where? In the room. In one of the rooms. Another room you will keep empty. Okay, because this another room is of your friend, of your partner. So once you are done drawing your own room, then you will sit with your partner and you will explain to him where are the things in your room. For example, I will start. Das Bett ist rechts in der Ecke. Neben dem Bett steht die Stehlampe an die Wand. Like this you have to describe your room. And the end result should be that what he has drawn listening to your explanation, that should match with your actual plan that you have drawn of your room. So your description should be so well that he should be able to draw the same plan like you have drawn of your room. Now once you are done, now your partner will describe his room. He will also describe where he has kept his furnishing items. Okay, now only by listening to the description you are going to draw in the another room all the furnishing items, and again the end result should be that your room plan of your friend should match with his original plan. Okay, so that is the skill to describe it very properly. What is the question given? Let us read it. Wo stehen die Möbel? Ein Spiel. Hier sind zwei leere Zimmer. Leer means empty. Das eine ist dein Zimmer, das andere ist das Zimmer eines Klassenkameraden von dir. The other room is of one of your classmates. Klassenkamerad means classmate. Aber wo sind die Möbel? Zeichne die Möbel in dein Zimmer ein. Zeichnen means to draw. Draw the furnishing item in your room. Stimmen die Fenster means they have given here to the left hand side the window. Maybe it is not to the left hand side in your room. So you have to check and you can correct it. Setz dich dann neben deinen Klassenkameraden. Then sit near your classmate. Beschreibt euch gegenseitig, wie eure Zimmer aussehen. Then describe to each other how your rooms look like. Und zeichnet nach der Beschreibung and draw according to the description. Wenn ihr fertig seid, vergleicht die Zeichnungen mit dem Original. When you are done, compare it with the drawing of the original one. Means one that you have drawn of your room and one that the classmate has drawn of his room. Okay, this is actually fun doing in person. You can do it on Teams also. You can call someone and you can turn your camera on and do this exercise. Okay, good. So we will stop now. See you in the next video. Auf Wiedersehen.